aber sie ist ein Tanzorbido. Seht euch um sie, ich hab öffnen. Torte gehade, wallat, du strum und eins. Ja, will das des Opfi den Öffner. Turgas muss den Tabkanet erklaver. Et a locki des Leunter Pina. Von erklaver, de Pelen, ich halle, dags jetzt gut, dags wui peade je Wiener. Takaan kärmatan kukse, yle järve tippuu valgerata. Vana klaverkas metsade muusikat, sa vel suudaksid tunnetada. Aastaid tagasi talve hommikul, küllab mäletad vana pois niimi. Hästi tasa, sest kõik alles magasi. Sinul mängiti kindlase kriimi. 10 kraadini. Britte juba. 10 soovitas. Ei. Anna, see pärk nüüd kord üle, seega võtsin endale uut liiget. Ei, come on, mis liha palli, paneme ikka vegan mängu. Sorry, sorry. Juba siis olid plahvitsult kollased, hääl kui Armstrongil katkev ja käed. Juba siis näisi tüdinid tülpinud, ega meie siin sõtkunud vähem. Aga hommikul neljal käel mängijaid, ikka jälgid sa kaanet ka küll.